Messieurs, dames, poétesses, poètes, le café culturel Bel-Laurent a le plaisir, a la chance aussi, d'organiser et de provoquer cette rencontre entre amis. À l'occasion du World Poetry Movement, le mouvement international de poésie. C'est le réseau. تضامن مع فلسطين سيبو حكمت تضامنا مع فلسطين ننظم هذه الندوة réponse à l'appel du World Poetry Movement. Et pour votre connaissance, jusqu'au 7 octobre, il y a eu jusqu'au 7 octobre, il y a eu 67 pays, 67 دولة وعلى الأقل 200 نشاط, 200 activités qui se sont préparées, faites de par le monde en solidarité à la Palestine. Marhaba. Hadi 7 octobre. Et depuis, je sais qu'il y a d'autres pays, d'autres activités se sont faites. Je voulais juste vous dire qu'en Algérie, le World Poetry Movement, le coordinateur en Algérie, c'est Achor Fenni. Et partout dans Achor Fenni. Alger, il y a un bureau de World Poetry Movement. Et partout en Algérie, on a organisé des qa'at pour être solidaire à la Palestine. À vous tous, à vous toutes, vous qui croyez ou voulez croire que poésie est un battement d'ailes de papillon, une insoutenable légèreté dans un monde où les ailes des avions font loi. Ce papillon n'a pas la prétention de changer le monde, mais chacun à son niveau a droit à la parole. Car une décision, quelle qu'elle soit, est d'abord un acte de parole. Le World Poetry Movement, mouvement international de la poésie, est initié dans ce sens. Il s'intéresse principalement depuis sa création à des sujets tels que droit des peuples à l'autodétermination, justice sociale, refus de la mondialisation sauvage et des sujets concernant les droits des femmes et l'égalité devant la loi. Et c'est parce que cette thématique et cette orientation, et c'est parce que cette thématique et cette nous a interpellés que nous avons fait ce mouvement. Ce mouvement est né à Medellín, en Colombie, dès le départ. C'était une région qui a refusé l'inertie et la démission et a choisi le combat poétique, pour dire non à la guerre, à la folie des hommes. Et à notre niveau, nous voulons organiser cette rencontre pour dire non à notre manière à cette folie. أمر إلى اللغة العربية كلمة صغيرة جدا. تساءل تميم البرغوثي الشاعر: لماذا يلح الحب علينا وقت الحرب؟ لماذا؟ فأجابه فريد عمارة شاعر آخر: على الأقل نخاف معا. بدوري أنا أقول: لماذا يلح علينا الشعر
في وقت الحرب. لماذا؟ Pourquoi il nous impose à nous? Il s'impose à nous. On veut. بالك في هذا الضجيج الهائل الشعر يعبر عن خجلنا notre honte من وحشية إنسانيتنا. هو دقيقة الصمت ترحما على موت الغضب، على موت الخذلان، على موت الهمجية. هو لحظة نكون فيها في آن واحد من بعيد على شرفة عالم يتهاوى ومن قريب وسط جحيمه الإنساني جدا. Cette monstruosité, elle est humaine, c'est pas notre, c'est nous. Et je vous remercie et on passe à votre parole. Merci. Comment ça se fait, chers amis? Vous passez à tour de rôle, vous dites ce que vous avez à dire, chérie, et je vous propose une chose, c'est-à-dire ne dites pas la totalité de vos textes. C'est-à-dire vous dites un poème, toutes les langues sont les bienvenues et celles du cœur, bien sûr, la première. Goulou un poème, vous passez le relais à l'autre et ainsi de suite, et ça se passera ainsi. D'accord? Vous êtes d'accord? Voilà. Même si on a plusieurs choses à dire. Le World Poetry Movement قراءة للشاعر محمد بودية، ترجمة للأستاذ سليم عبادو عن كتابه لا مكان تحت الشمس. انتظر السيف الذي أستل يصدأ في الحين، في الوقت ذاته الذي لا ركب ستواصل فيه التسكر تحت سطوة العصا والجزر. القبضة التي أمد ستنفتح عن حنان في اليوم الذي لن تعود فيه الابتسامات سجينة الشفاه التي رققها الخوف. سيصبح المشكل حينها كيف نستطيع شحذ السيف من جديد ورفض الأصابع المشلولة. إذا ما عادت التعاسة لن أكون حكيما مثل شجرة الأساطير القديمة في حكايا الأهالي، ولا رزينا أقبل بالألم قدرا، ولا مدهشا مثل هندي مختال يحن إلى صوركم، ولا طيبا مثله في قبر الاعتزاز، ولا بعيدا مثل هندوسي اليوغا أسير الذكريات، ولا متأملا لهذا العالم الغامض. لن أمد يدي لصدقاتكم عند باب المعبد حيث تودعون ضمائركم، ولن أكون رائعا أمام نهاية الحياة. فلا شيء ذا قيمة سوى حركة الإنسان نحو الأفضل، وكل ما سيغضبكم كثيرا سيكون حتما هو سبيلي. Bravo, سي سليم عبادو. البويتري موفمنت تضامن مع فلسطين. أردت أن أقرأ لمحمد بودية أيقونة الثورتين الجزائرية والفلسطينية. محمد بودية الرمز المنسي هو رجل مسرح، شاعر، كاتب قصص، صحفي، لكنه قبل كل شيء كان مناضل عظيم وكان اكتيفيست.
نشط ميدانيا. أقرأ لكم شعرا له، هو يكتب بالفرنسية. هذا الشعر مترجم من طرف الأستاذ الدكتور الروائي سليم عبادو، وهذا الشعر المترجم إلى اللغة العربية لسليم عبادو أخذته من كتابه تحت لا مكان تحت الشمس. لا مكان تحت الشمس، كتاب يترجم شعر ومسرح وقصص محمد بودية، وراه غادي يخرج هذه السيمانة، وأول خروج له في وهران، سيكون في وهران في الجزائر، في وهران le 2 novembre à 10h du matin au palais de la culture وهران. سليم عبادو سيكون بيننا حاضرا بروايته حول محمد بودية قلب في أقصى اليسار، وكتابه الثاني ترجمة للشعر ومسرح وقصة محمد بودية من الفرنسية إلى العربية، أول خروج للكتاب. أتمنى أن تكونوا حاضرين. القصيدة الأولى هو هل بإمكانك أن تسمع. Il a écrit le 1er mars 1963. ستسمع في يوم ما بأننا بسواعدنا العزلاء وصدورنا التي ينام عليها شعر البؤس الرمادي الباهت سنقتحم أحلامنا ونطأ النجوم. إذا ما رغبت في أن تضع قبضتك بقبضتي كشعار تحد متعدد الرموز، سنفقأ الغيوم القديمة من أجل سماع أولى نغمات الإيمان الجديد. قل لي، أتتخيل الشعب الذي يقطن مفرغة الحديد الناتج عن شظايا كل النزاعات العالمية، وبحركة واحدة يعيد النظر في وجود الجذور؟ لقد بدأت البنوك بالفعل ترتعش من الآن. Aujourd'hui, je vais lire maintenant déclamer la poésie de Aziz Tiberghent. Aussi, il l'a envoyé depuis Exert. Le poème s'intitule le World Poetry Movement الحركة العالمية للشعر تضامن فلسطين. Avec mon lance-pierre, je n'ai que mon lance-pierre pour affronter vos balles et vos chars, et mon kéfir pour panser mes plaies et blessures, me protéger contre la pluie de feu et de métal qui descend de votre ciel. Vous êtes le peuple élu. Vous êtes le peuple élu venu d'Europe et d'Amérique avec vos armes et vos dollars pour être maître du monde. Je suis le peuple de Palestine, humble et paisible. Nous avons pensé vivre en frères, construire un nouveau monde. Vous avez choisi de nous chasser, de nous exiler, de nous anéantir. Nous n'avions pas pensé que le peuple juif, le peuple pourchassé, le peuple de la Shoah, allait pratiquer des méthodes barbares à l'image des sinistres nazis, maître de la solution finale. Vous avez détruit nos demeures, où demeure notre histoire, nos lieux de mémoire. Vous avez édifié à la place vos villes entières de colons dans les monts et vallées de nos territoires. Vous nous avez enfermés, encerclés, fermé nos frontières, assiégé nos jardins d'oliviers et d'orangers, détruit nos récoltes, édifié le mur hideux de la honte qui nous cache le soleil et nous éloigne de la lumière. Vous avez dressé des checkpoints de l'humiliation et de la haine.
Vous avez entassé dans vos prisons de sinistres mémoires, hommes, femmes et enfants innocents, insoumis et résistants à vos méthodes de terreur et de sang. Je crois, vous n'avez pas retenu les leçons de l'histoire. Avec les lance-pierres, notre peuple meurtri, fier et rebelle, vous chassera de nos territoires. Vous serez jugés, vous et vos généraux, criminels de guerre, pour avoir piétiné le droit universel et les règles humaines, pour asservir un peuple autochtone, assiégé, mutilé, anéanti, sans défense. Les justes du peuple juif, les sages de la Shoah, les peuples du monde témoigneront de vos crimes et du système d'apartheid que vous avez érigé sur la terre sainte, terre de partage, terre d'amour, terre fraternelle, patrimoine des religions communes, de l'humanité tout entière. Aziz Tibakat. Oui. Fatah Agran, poète, il participe à cette poésie au World Poetry Movement, Al-Halaq Al-Alamiya Al-Shad, Tadamun Palestine 2024. Fatah Agran. Une libre pierre. Je n'ai qu'un rêve. Je n'ai qu'un rêve, une pierre et une main ensanglantée. Alors je vais chanter. Te chanter ma beauté, mes oliviers, mes labours et les barbelés autour. Et ainsi, tout casser de ce mur pénitence pour briser mon silence. Je vais vous raconter comment amoureux sans cesse j'enlace son Altesse. Je la prends par la taille, l'allonge sur vos cœurs pour vaincre mes peurs. Elle me repousse alors pour me dire pas encore, il y a une fronde à faire. Va ramasser des pierres, faisons un tas le jour et la nuit en lit d'amour. Depuis, je ne vis que d'elles. Elles ont plombé mes ailes pour me clouer au sol. Ton sol, Palestine, où mes pierres sont en fête et ne connaissent défaite. Tes pierres, Palestine, dans nos mains deviennent perles pour toi, ma reine. Orne ton cou alors, orne ton cou alors, essuie-moi mon sang, il a épousé Tonton. Ainsi je vais te chanter fière, je n'ai qu'un rêve, une main en sang. Ta terre et toi, ma libre pierre, je n'ai qu'un rêve qui fait vibrer ma chair pour que d'amour te défaire et en toi me refaire, Fatah Agran, il a écrit il y a pas mal de temps.